Musica Salve a tutti gente sono caso 90 e benvenuti qua su Happy Wheels Siamo pronti per provare qualche nuova mappa Qua era da un sacco di tempo che non veniva a giocare su Happy Wheels E vediamo un po' di farci qualche cosettina bellina Try to pass the badass guy Ok, please Toby if you play this, don't rage quit, please ok? Ma tu sei scemo, che cazzo faccio io? Ok, uno è fatto Merda Olè, grande, un altro è fatto Merda, merda, merda Ma tu sei scemo? No, fammi riprovare, lo voglio provare di nuovo Che cazzo è successo? No, aspetta, forse prima dobbiamo bloccare i proiettili Oh merda Oh, bloccato con la motherfucking bici No, è in stacchi il proiettile Aspetta, torno indietro Oh, hai visto, ho tolto il proiettile Boom Ah, mi sono fatto male Invece che Porca di una puttana Mi ha tolto la te Mi ha tagliato la te Eh, mi ha Nope Ha preso il bambino Nope Nope Nope, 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 nope Oh, no, no Allora, allora, piano eh Cazzo è il bambino Aspetta un po', scusa Dove è il bambino? La cisco Ha, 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 ha È seduto lì in fondo Tranquillissimo Tiè, muori, va Coltizio della SWAT Porca di una Mi ha mancato Ok Mi ha mancato Mi ha mancato Lo snag... No Oh Oddio No C'ero vicinissimo No No, no, aspetta Perché c'ero vicinissimo Bambici power Motherfucker Nope Ma porca di una puttana Ma prima l'ho evitato benissimo Vai Tiè, vai giù Giù e muori Allora, adesso Devo andare tipo così Ma che cazzo l'ho fatto a quel bambino Olè Grande Matrix style Oddio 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 No, però mi sta divertendo troppo Aspetta Voglio provare a finire L'ultima volta Ah, ah, ah Povero bambino Povero bambino Un cazzo No, non è morto Oh, non riesco più a uscire da qua Gente, sono in stack Qualcuno faccia qualcosa Bambino di merda Esci ne fuori, va Aiutami Aiuto Vabbè, andiamo avanti così Via Oh, oh, oh Yeah, motherfuckers È la ruota di dietro Che fa il lavoro Non quella di davanti Dai Dai It's the eye of the tiger It's the dream On a fight Rise enough To the chance La fanculo Santa be push to the limits Eh, ciò, proviamo Ma che cazzo Eh, noi siamo gente che prova Oddio Oddio Mio Si No riding bikes No soccer Boh Mi spiace gente No TV staking Non si fanno queste cose Al negozio di Babbo Natale Ecco No cars They are too expensive Ok Eh, vabbè Ma ormai sono fatte Che cazzo fai? Le rompi? No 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 Babbo Natale Non si fa Eppure è così felice No Boombox out Che cazzo Oddio No, no Non me la sento gente Non me la sento davvero No Dopo tutto il lavoro che ha fatto Dai bitch Muori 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 Che cazzo stanno facendo questi? Non si fanno L'ho già detto prima Boh No wrestling Ma non posso saltare Babbo Natale Ecco Non si fa wrestling qui gente Ecco Chi fa qualcosa che non vuole Santa I made I made You this red No Re cosa? Santa I made this you red No Santa I made this you red No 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 Happy will squeeze Ah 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 Sono bravo nei quiz Welcome to happy wheels To happy wheels quiz Mi devo grattare l'occhio Mi piace Jump Olè Hai visto? Ok let's start Perché dovevo saltare? Vabbè Who is happy wheels? Jim Bonacci No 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 Jason Ah Creator Ok Jim Bonacci Se non erro Uh ne so troppo Good Aspetta No fermo Fermo E allora How many charters are in happy wheels? Cazzo Dieci Ne so troppo Very nice Grazie grazie Ne so troppo Who is the real name of grandpa? Explorer guy wheelchair guy Penso questo Non ho idea io Uh ne cago A pressione Ne so troppo Tanto Tanto Fermo Aspetta Who do we charact Characterize this to Unless Useless Responsible Unresponsible Non riesco più a uscire però Vai ne so troppo Ne so troppo È giusto È giusto Vote in time No Mi so bloccato Qualcuno mi aiuti Mi so bloccato Comunque era giusto C'era il coso Quale dovrei fare Per il prossimo Quindi ho vinto Ho vinto il quiz Gente sappiatelo Per i padri Che non sanno più Cosa farsene Dei figli Questa è un'ottima Un'ottima roba Per vedere Come poter uccidere Il proprio figlio Allora Uno Let's play ball son Headshot Landmine Vediamo un pa Come on son Ok dad Sta arrivando Papi Con la vaccina contentissima Fly Son You want to fly Yeah Minchia Ops Allora Mille tonnellate Ah ok Buono Like this Si dad I can do it Vabbè Ok Present I love you dad I hate you Esplode il bambino Che cosa brutta Posso posare avanti Grazie Dad Shark Shark Ok c'è C'è uno squalo Pof Poi con tanta leggerezza Così Prende Puf E basta Ok Give me your money Or I kill your son Help me Kill my son No Ma io non aveva soldi Chissà Però anche i soldi possono uccidere Come potete vedere Don't kill me Please Bo E ce ne sbattiamo al cazzo Lo ammazziamo lo stesso Bene Questo era come uccidere il vostro figlio Adesso Pogo course pro Gente ve lo sapete che sono troppo brava a ste cose Quindi non la farò Pink rope swing Oh questa Cosa voglio fare Mi farà sentire sicuramente una bellissima principessa Ok vai Olè Iiii Vicini Uh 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 Ne cago a pressione Bitch No E vabbè però No E però minchia Metteteli bene Con queste cazzo di cose Allora riproviamo Vai che ne cago Minchia Aia Che male Uh Presa Uh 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 la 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 Olè Ceso No Olè Ok Al primo colpo dobbiamo Che cazzo è successo Ma come faccio a riuscire a primo colpo se sono esploso Eh ce l'ho fatto Che cazzo era Sono entrato e sono morto Però ce l'ho fatto a primo colpo Bellissimo Epic ball fall Che cazzo Questo ora sono curioso Ah questo è ok Quanto va a scatti È troppo pieno di pallina Ok vai ne avevo già fatto uno Ci posso fare a fare anche questa vai Perché col pogo sono molto moves Moves Ok sono riuscito ad entrare Sembra di fare sesso per la prima volta Ah sta entrando Sì cara ce l'ho quasi fatto Come cazzo faccio a passare oltre sta roba Sono seduto Fatemi uscire da qui per favore Boh vai via Grande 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 Sposta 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 zio Dai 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 Allora togliamo un po' di pallina Da mezzo al cazzo Va fan cu Sì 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 Snake bitch Snake bitch Snake bitch Sono più di pa in questo momento E abbiamo vinto cari miei Ovviamente Avevate problemi Non lo so Pensavate che non ce l'avessi mai fatto Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Perché Grab the jet Perché questo Grab the jet Ce lo proviamo Ce lo proviamo Perché Era lì Provo Sempre se carica Perché ovviamente Happy Wheels Ogni tanto si flippa E quindi io in questi casi Devo parlare Devo parlare di qualcosa di sensato Avete mai pensato Che Se schiacciate Una blatta Fa Così Anche se in realtà Non dovrebbe Pensate Cioè la blatta Non ha la bocca Perché Così Quando Quando la schiacci Se Non lo sapete Di questo Ho fatto Cercate su youtube Blood song Sicuramente lo trovate Trovate qualcosa Happy Wheels Si è Bloccato Ok Ok Sono riuscito a tornare Però Ne facciamo un'altra Perché quello Se non funzionava Ma ne ho messo Un'altra casaccia Grab the harpoon Mi dare Then kill devil Old man Micidiale E come faccio Non ci arrivo È troppo veloce Per me Come cazzo faccio Riproviamo Olè Mia Mi L'ho presa L'ho presa Oh Oh Bitch Ce l'ho fatta Get out of the way La voglio rifare Vediamo un po' Se riesco a fare Oh Move Bitch Get out of the way Get out of the way Bitch Get out of the way No mi piace troppo La voglio rifare Un'altra L'ultima L'ultima da fare I'll kill you Bitch See naked woman Glitch Stupid pervert Did you really expect a naked woman You suck pervert No No però Sono rimasto male Kill your boss 3 Questa la voglio fare adesso Vediamo un po' come Smash the z button Ma sono morto io Più che Sono morto io Boo Ho vinto però Che cazzo è successo Cioè Premo z ma muoio Aia Ok mio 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 Lo devo No Ma lo devo prendere Oddio Aia What the hell What the hell Ok Eh Sì L'ho ucciso Penso Eh Non lo so Gente direi che Finiamo anche qua l'episodio Spero che vi sia piaciuto Sapete già cosa tutto dovete fare Ovvero Piccolo thumbs up Iscrivetevi al canale Eccetera eccetera Ci vediamo al prossimo qua Su una altra avventura Di Happy Wheels